À Elvire. Lorsque seul avec toi, pensive et recueillie, tes deux mains dans la mienne, assis à tes côtés, j'abandonne mon âme aux molles voluptés et je laisse couler les heures que j'oublie. Lorsqu'au fond des forêts, je t'entraîne avec moi, lorsque tes doux soupirs charment seul mon oreille, ou que, te répétant les serments de la veille, je te jure à mon tour de n'adorer que toi. Lorsqu'enfin, plus heureux, ton front charmant repose sur mon genou tremblant qui lui sert de soutien, et que mes deux regards sont suspendus au tien, comme l'abeille avide aux feuilles de la rose. Souvent alors, souvent, dans le fond de mon cœur, pénètre comme un trait une vague terreur. Tu me vois tressaillir, je pâlis, je frissonne, et troublé tout à coup dans le sein du bonheur, je sens couler des pleurs dont mon âme s'étonne. Tu me presses soudain dans tes bras caressants, tu m'interroges, tu t'alarmes, et je vois de tes yeux s'échapper quelques larmes qui viennent se mêler aux pleurs que je répands. De quel ennui secret ton âme est-elle atteinte, me dis-tu, cher amour, épanche ta douleur, je desserrai ta peine en écoutant ta plainte, et mon cœur versera le baume dans ton cœur. Ne m'interroge plus, au moitié de moi-même, enlacé dans tes bras, quand tu me dis, je t'aime. Quand mes yeux enivrés se soulèvent vers toi, l'œil mortel sous les cieux n'est plus heureux que moi. Mais jusque dans le sein des heures fortunées, je ne sais quelle voix que j'entends retentir me poursuit et vient m'avertir que le bonheur s'enfuit sur l'aile des années et que de nos amours le flambeau doit mourir. D'un vol épouvanté, dans le sombre avenir, mon âme avec effroi se plonge et je me dis, ce n'est qu'un songe, que le bonheur qui doit finir.